Tanü asenok ajaki aküm agüja aliba telok, AKM sentong tanü amunger aser taonung balaka asen lanur sempet angutsü. Lungsua Senepba. T. Jamir. I am Akümla Imsong and we are your hosts for tonight. Asenoki yongya süta aliba, 69buba Ao Kaketshir Mungdang pongmanga makadang asenok dangi arogo. Yasüng nungi asenok ajak temoatsü tulunga arudar ta amanger. Mungdang amunger dang masü saka ana aser talang nungi iba sempet saya sentong nung atentsü. Koika arogo nenok ajak pela shishia agizüker. And also to those people who are watching us live right now, we would like to warmly welcome you to this 69th Ao Students Conference. Here, all have a very great time as we begin with this extravagant evening. I would like to call upon my band members. Thank you.